Welcome. Hey, I am Aron from Nangolo Synagogue. I'm going to sing Ezrat avotanu from We Sing We Stay Together. Ezrat avotanu atahu meolam magenu moshia livnehem achrehem vechol dor vador ברום עולם מושביך ומשפטיך וצדקתך עד אפסי הארץ אשרי איש שישמע למצוותיך ותורתך ודברוך ישים על ליבו אמת אתה הוא אדון לימיך ומלך בו לריב ריבם אמת אתה הוא ראשון ואתה הוא אחרון ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו ומבית עבדים פדתנו כל בכוריהם הרגת ובכוריך גאלת וים סוף בקעת וזדים טיבעת ודידים הבלת ויחסו מים צריהם אחד מהם לא נותר על זאת שבחו אהובים ורוממו אל ונתנו ידידים זמירות שירות ותשבחות ברכות והודעות למלך אל חי וקיים רם ונישא גדול ונורא משפיל גאים ומגביא שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונר לעמו באר שבע מלאב תהילות לאל עליון ברוך הוא ומבורך משה ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נעדר בקודש נורא תהילות עושה פלא שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליחו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד צור ישראל קומה בעזרת ישראל וקינה אומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו כדדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל שלום, thank you from We Sing We Stay Together. Hope you enjoy it. Shalom.